È che si è la ragazza nuova, guarda, se... Dale! Hai un'impressione... Oh, io non l'altro! Ai, mi amore, ti togo, ora mi lo ce l'hai, mi da che... Ai che ci... Ti togo, ora mi non lo faccio, mi non lo faccio... E' un'unica, mi... E' un'unica, mi noia, si! Ti togo, più da gente, ti togo, anche dai... E' un'unica, mi non lo faccio... io pensavo che mi ero ragugnato